Nous allons maintenant rajouter un effet bloom sur notre image. L'effet bloom est un effet photographique qui consiste à suréclairer, à avoir un effet d'éblouissement dans les zones très éclairées de notre image pour donner un peu plus de réalisme, donner la sensation que le rendu a été pris par un appareil photo. Pour cela, nous allons repartir de notre image scène combined ici. Nous allons essayer d'isoler les parties les plus lumineuses de la scène. Nous avons ici la baie vitrée et le puits de lumière qui vient par le haut des escaliers. Je fais donc un Shift A et je vais ajouter un converteur Color Ramp ici. Je me retrouve avec un dégradé de lumière interactif que je peux régler. Je vais choisir de relier la sortie Combine ici à l'entrée Factor. Et pour voir le résultat, je sors la sortie image que je branche à mon viewer. Je me retrouve alors ici avec une image en niveau de gris. Mais la puissance du Color Ramp est que si je zoome dessus, j'ai ici deux curseurs que je peux déplacer pour déplacer mes niveaux de blanc et mes niveaux de noir dans la scène. Et ainsi, je vais pouvoir isoler, tout simplement en déplaçant le noir, j'isole les parties les plus lumineuses de mon rendu. Ici, j'ai les pixels les plus blancs qui restent, le reste est tout simplement complètement noir. Je choisis à partir de quelle quantité de lumière je souhaite m'arrêter. Ici, je veux juste avoir la fenêtre, le puits de lumière en haut. On voit que j'ai quelques poils sur le tapis qui sont également pris en compte, que nous allons laisser. Et nous allons maintenant créer l'effet bloom en floutant successivement ces parties pour créer cet effet d'éblouissement de lumière, ce dépassement de lumière des zones qui sont très éclairées sur les zones un peu plus sombres. Pour cela, je vais rajouter de nouveau un nouveau nœud ici en faisant Shift A. Cette fois-ci, je vais choisir Filter, Blur pour rajouter du flou. Ici, je vais définir la quantité de flou que je donne à mon image. Pour l'instant, je vois que j'ai intercalé le flou entre mon viewer et mon color ramp, je ne vois rien. Si j'augmente la valeur en pixels de mon flou, mettant par exemple 15 selon l'axe des X, 15 selon l'axe des Y, je vois que j'ai un joli flou qui apparaît. Je peux cliquer sur l'option relative ici. Ainsi, je ne définirai plus la taille du flou en pixels, qui peut être un petit peu dangereux si nous faisons plusieurs rendus par exemple et que nous avons un rendu de test où nous faisons notre post-production sur ce rendu qui est un rendu en petite résolution. Et lorsque nous allons doubler la résolution pour le rendu final, il faut aussi que la quantité de flou soit doublée, sinon l'effet sera complètement différent. Il vaut mieux donc dans ce cas-là travailler en mode relatif, activer la correction d'aspect selon l'axe des Y, puisque notre image est plus large que haute, et définir un pourcentage. Nous allons voir par exemple 2%, comme ceci. Voilà, nous avons un joli flou en rentrant une valeur de 2%. Je duplique ce flou et je vais le réappliquer juste en sortie de mon premier flou. Ainsi, j'aurai deux itérations de flou sur mon image pour avoir encore cet effet plus adouci. Je peux regarder les résultats avec juste 1%, comme ceci. Et je vois que j'ai des jolies images, un joli flou, très doux. Ainsi, j'aurai ces zones lumineuses qui seront éclairées dans l'image, le reste de l'image ne bougera pas. Il ne nous reste plus qu'à recompositer ceci, cette zone de flou. Nous allons l'ajouter sur notre image où nous en étions jusqu'ici. Voilà, nous étions à cette étape-là. Donc sur cette image, nous allons rajouter le flou que nous venons de créer. Pour cela, je rajoute encore un nœud qui est très utilisé, qui est le nœud Color Mix, ici. J'ai deux entrées. Sur la première entrée, je choisis mon image originale. Sur la deuxième entrée, je vais choisir le flou que j'ajoute, comme ceci. Je regarde le résultat. Et je vais passer en mode Add, ici. Et je peux voir, notamment ici, dans le puits de lumière, plus subtilement ici, au niveau de la vitre, ici, on le voit un petit peu sur le siège, que j'ai l'effet bloom qui s'est rajouté. Je peux moduler cet effet en jouant avec le facteur. Si on le trouve un petit peu trop fort, il suffit juste de diminuer l'effet. Nous voyons que nous avons encore un léger flou ici. L'effet est très subtil, très réussi. Voilà, une valeur de 0,5 fonctionne parfaitement. Et nous voyons que nous avons ajouté ce bel effet bloom. Nous pouvons sauvegarder. Et nous allons passer à l'étape suivante qui va consister à réorganiser un petit peu nos nœuds, car nous voyons ici que pour l'instant, nous avons rajouté des nœuds pour créer nos différents effets et ça commence à être difficile de pouvoir s'y retrouver dans les différentes opérations que nous avons créées.